manger. Ça, qu'on me laisse. Amour, petit mort. Va, donne-moi la paix. Je vais écrire à la façon de mon aïeul mort, qui dans son temps n'eut jamais de quoi frire quelques 10 ans, car il est temps de rire. Donc, loin de moi le vulgaire odieux, et d'un vaillant effort, s'il plaît au Dieu, j'en veux pas lire dans mes rimes hardies, autant qu'Homère, esprit mélodieux, en son poème a fait de rhapsodie. Le vallon. Dans ce vallon, ne cherchez pas des fleurs, ou bien un vol d'insectes vers la nuit, ou le babil des oiseaux carreleurs. Non, frémissant d'une horreur inconnue, jusqu'en ses eaux, la terre est toute nue. Rien. C'est le deuil, le silence, la mort. Et sur le sol, par un constant effort, les ouragans ont jeté leurs ravages. Mais sous le vent avide qui le mord, ici grandit un lys pur et sauvage. Fête galante. Voilà Sylvandre, Lycas et Myrtille. C'est aujourd'hui fête chez Cydalise, en chantant l'air de son parfum subtil, au clair de lune où tout s'idéalise, avec la rose aminte rivalise. Phyllis et Glu, que suivent leurs amants, cherchent l'ombrage, les abris charmants. Dans le soleil qui s'irrite et qui joue, luttant d'orgueil avec les diamants, sur leur chemin le pan blanc fait la roue. L'étang. Dans la clairière ouverte, un vent d'orage passait. Le tremble au doux feuillage blanc de sa morsure avait subi l'outrage. Dans le miroir sinistre de l'étang se reflétait une lueur de sang. Le sombre ciel d'airain qui brûle épaisse couvrait de nuit le chêne et le mélèze. L'embrasement et la pourpre des soirs parmi cette ombre allumaient leurs fournaises. Et j'entendis chanter les cygnes noirs. Les bergers. Amaryllis rit au pâtre Daphnis, tout en courant pour rassembler ses chèvres. Voici le vieux damant avec son fils, Néère ayant une pomme à ses lèvres. Et l'air est plein de murmures et de fièvre. Le zéphyr passe, heureux d'éparpiller les noirs cheveux. Las de sommeiller, Phyllis accourt vers le champ qui l'attire, et sous le hêtre on entend gazouiller, comme un oiseau, la flûte de Tityre. Pierrot. Le bon Pierrot que la foule contemple
ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin en vain l'agace avec son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice, la blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean Gaspard de Bureau. Sérénade. Là, Colombine a fermé le volet. Événement le chasseur tend ses toiles, car la fillette aux doux esprits volets, ses rideaux laissant tomber les voiles, s'est dérobée, ainsi que les étoiles. Bien qu'elle cache à l'amant indigent son casaquin pareil au ciel changeant, c'est pour charmer cette beauté barbare que remuant comme du vif argent, Arlequin chante et gratte sa guitare. La comédie. Yeux noirs, yeux bleus, cheveux bruns, cheveux d'or, beaux chérubins joufflus comme des pommes, bouche de rose, amour, espoir, trésor, troupeau charmé, fillettes, petits hommes, anges et fleurs qu'en souriant tu nommes, orgueil humain justement ébloui, tous ces bandits à l'œil épanoui, sur leur front pur et en l'aube éternelle, battent des mains au vieux drap inouï. Du commissaire et de Polichinelle. Bal masqué, blanc, jaune, bleu, rose, comme la foudre. Les débardeurs, farouches escadrons, de leurs cheveux faisant voler la poudre, passent, nombreux comme des moucherons, sous l'ouragan des corps et des clairons. L'affreux galop furieux se prolonge. Un élan fou dans la clarté se plonge. Cœur effréné qui jamais ne sauront. Et, dans un coin pensif, Gavarni songe que tout ce peuple est sorti de son front. Parade. Le saltimbanque aux yeux pleins de douceur frappe et meurtrit les symboles sonores. Son front, semé de taches de rousseur, est plus brûlé que le rivage mort, et rouge encore du baiser des aurores. Charmante, elle a des bijoux de laiton pour égayer son maillot de coton. Elle a brodé sur sa jupe une guivre. Ses cheveux, noirs comme le flégéton, sont enfermés dans un cercle de cuivre. Enfin Malherbe va. C'était l'orgie au Parnasse.
la muse, qui par raison se plaît à courir vers tout ce qui brille, tout ce qui l'amuse, éparpillait les rubis dans ses vers. Elle mettait son laurier de travers. Les bons rythmeurs, pris d'une frénésie, comme des dieux gaspillaient l'ambroisie. Tant qu'à la fin, pour mettre le holà, Malherbe va, et que la poésie, en le voyant arriver, s'en alla. Comme Phébos, après l'avoir branché, il est toujours porté à la peau sanglante de Marsyas qui l'avait écorché. Pour une amant de la rime galante, cette manière est un peu violente. Au noir pavot, horrible floraison, mais le satire à la comparaison ne peut gagner s'il entreprend la lutte. Et les porteurs de lyre ont eu raison en écorchant le vain joueur de flûte. Les parias. Je voudrais sur leur front innocent baiser tous ceux qu'on raille et qu'on opprime. Dieu a porté le malheur en naissant. Toi qui sais tout, mystérieuse rime, dis-moi pourquoi la tendresse est un crime. À terre noire, à l'homme triste et vain, prodigue tout. Les blés d'or, le doux vent. Mais quelle fut une amère nourrice, l'inépuisable aïeul au flanc divin. Pour l'âne triste et pour le doux je crisse. Trumeau. Dans un panneau de la chambre à coucher, je me rappelle encore une Diane, au sein charmant, caprice de boucher. Un flot d'amour chasseur en caravane sourit aux lys de sa chair diaphane. À son front pur étincelle un croissant, et, sur le bord d'un ruisseau caressant, on voit briller, nonchalamment jeté, sous un rayon de lune éblouissant, la cuisse blanche et de rose fouettée. Les roses, lorsque le ciel de saphir est en feu, lorsque l'été de son haleine touche la folle nymphe amoureuse, et par jeu met un charbon rougissant sur sa bouche, quand sa chaleur dédaigneuse et farouche fait tressaillir le myrte et le cyprès, on s'embrûlait sous ses magiques traits, des fronts blêmis et des lèvres écloses, et l'orient feuillage des forêts. Et vous aussi, cœurs enflammés des roses. Impéria, au long baiser offrant sa joue imberbe, sous les lambris du palais d'Oria, et tout jeune homme en fleurs, pâle et superbe, et tout genou charmant d'Impéria, tenant ses mains qu'amour coloria. Dans les longueurs d'une molle paresse, ils se revirent la grande enchanteresse. La profondeur vague de l'océan, dans sa prunelle rit une caresse,
joue, orgueilleuse et folle. Et c'est dangereux. Le lilas. Ô floraison divine du lilas, je te bénis pour si peu que tu dures. Nos pauvres cœurs de souffrir étaient là. Enfin l'oubli guérit nos peines dures. Enivrez va, fleurs, horizon, verdure. Le clair éveil du matin gracieux charme l'azur irradié des cieux. Les fleurissants cachent les blanches tombes, tout éclairé de feux délicieux, et l'air frémit, blanc des vols de colombes. Hamlet. Oh, tu pouvais porter la noble armure, et, blanc et haut, faucher au grand soleil tes ennemis, comme une moisson mûre, et resplendir, au Dieu même pareil, dans la poussière et dans le sang vermeil. Et cependant, enfant sevré de gloire, tu sens courir dans la nuit dérisoire, sur ton front pâle, aussi blanc que du lait, ce vent qui fait voler ta plume noire, et tu caresses, Hamlet. Ô jeune Hamlet. La forêt. Enfuyons-nous, mes amis. Se peut-il qu'à ces bourgeois le destin nous condamne? Allons revoir, dans le rêve subtil, où son amant se fait gratter le crâne, Titania baisant la tête d'âne. Partons, avec nos appâts d'oiseleurs, cherchons les doux sommeils ensorceleurs. Allons au bois riant au plus que ça tarde, voir Fleur des Pois et sur son lit de fleurs, Bottom, avec Monsieur Grain de moutarde. Chérubin. Ô chérubin, jeunesse, extase, amour, toi qu'en jouant Rosine déshabille, tu te veillais et tu riais au jour, et tu suivais, bel ange aux airs de fille, friolée par sa noire mantille, Fanchette ou bien Madame Figaro. Tu t'enivrais de l'odeur du sureau, puis tu posais ton front blanc sur les marbres, et tu venais comme un petit chevreau mordre les fleurs et l'écorce des arbres. Aveu. Tes folles dents sont cruelles, dit-on. Mais je te crois mieux qu'un docteur en chair. Égorge-moi d'ailleurs. Je suis mouton. Je suis gibier. Chasserai ce bouchère comme on voudra. Ta guenille, mes chers. À manier les ciseaux, Dalila, tu fus experte. Et le sang ruissela.
tes beaux yeux sous les murs de Pergame. Je le sais bien. Mais quand tu n'es plus là, comme on s'ennuie. Oh, femme, femme, femme. Palinodi. Ouais, j'ai menti comme tous mes collègues. Pour faire voir ma bravoure à crédit, je t'ai crié. Va, fuis, tire tes grègues. Je t'ai chassé, pauvre petit bandit. Mais bah, mettons que je n'avais rien dit. Prends, si tu veux, la poudre d'escampette. Lève le camp sans tambour ni trompette. Je saurais bien te suivre si tu fuis. Car, en effet, comme dit le poète, méchant amour de ta suite, j'en suis. Le divan. Dans le boudoir où, pareil à des strophes, sont mariés les superbes accords, des lourds tapis des sombres étoffes, l'obscurité de ces profonds décors brille et s'allume au flamboiement des ors. J'en ai couché au milieu des fleurs rares, cependant que ces joyaux barbares, en cette nuit jettent des feux sanglants, sur les coussins ornés de fleurs bizarres, un doux rayon fait briller ses pieds blancs. Sagesse. Sur ce divan couvert d'amples fourrures, comme un guerrier vainqueur des Sarrasins, je me repose en fermant les serrures, puisque j'ai fait mes 24 ans. Mais au beau front couronné de raisin, ô Thalia, narguant les élégies. Ouais, je veux fuir, ce sont là mes orgies. Tous les bourgeois, pendant un jour entier. J'allumerai des feux et des bougies, et je lirai les strophes de Gautier.